Welcome to Women Talk with me, Jane Gogodas. Women Talk ndi program imene inayikidwa padera kuti azimayi tizikumana, kumachezerana, kukambirana zinthu zimene zimatikhudza tsiku ndi tsiku. Ndiye mwachizolowezi sindimakhala ndekha program ino, ndimakhala ndi nzangayu. Chikondi Phinda Msonkho. Andinso timakhalanso ndi azimayi mu audience amene enu aka program amene amapereka mfundo zosiyana-siyana pamutu wina uliwonse amene timakhala nawo sabata limene lili. Azimayi, welcome. Azimayi ochena. Ndiye lero mutu wathu tikunena kuti kodi abambo amene amachoka m'banja mwawo kupita kunja uko ukapanga zibwenzi pana kubereka ana, ena amati ana akutchire, ena amati yaye ndi ana chabe komabe anyway amatuluka. Kodi ali ndi zifukwa zokwanira kutero? Ndiye audience imene yabwera muno lero ikambirana mfundo zimene zizosiyana-siyana kuti aunike mutu kuti kodi azibambo amene amapanga zimene zonse ali ndi zoyenerera kapena zifukwa zokwanira. Ndiye Chikondi as usual mutu tundu umene. Jen, ene ndikuona kuti azibambowa ngati iwo angapezeke kuti afuna kuti atuluke. Eti poyambirira penipeni ngati anapeza mkazi ndiye kuti anapeza nthiti yawo chimene iwo anasowa. Ndiye lero lino asapezekenso kwena kuti anene kwena kuti yayi izizi ineyo sikuti ndikuzifuna ayi ndikufuna paja. Mwina pokha atakhala kwena kuti amasuke sopano chifukwa ngati angamasuke kwena kuti ineyo no apapa mayi ineyo no apapa ndikufunano kuti tisiyane. Aliwo masuka kuti apite. Kusiyana ndikunena kuti aziyenda chamyamya, azizemba myamya, kumeneko ndiye ndikuitana mavuto adzaoneni Jane uli apa. Kumakhala mavuto. Ukakhala kwena kuti watuluka panja kupita panja, mnyumbamo ntendere mulibe. Iweyo sokutulukawe ntendere palibe. Ana amene ungakapezeke kuona kuti mwina akapena ukubereka. Kumene kuja ntendere ndi akazi ako ndi ana ako nyumbamo palibe. Ntendere umasowa mumasokoneza zonse. And then in the end ndizijano umamva iyayi ma stress ma BP akudwala chakuti kena kwa anthu kumapezeka kuti akutisiya. Chifukwa chani? Poyambirirapo maso sikuti anakhutayi sadakhute maso. Ndiye ndimafuna kuti ndiyambe motero ndikuziwa kuona kuti azimayi amene ali mu studio muno abwera ndi ndamanga zawo zabwino kwambiri. Yes. Apopo ndiye wayamba bwino. Chifukwa wapanga cover zambiri eti kunena kuti ntendere umasowa. Akapanga zimenezo. Ndiye ndiyambepo audience. Ziko kwambiri. Ine ndireni harazi. Topikiso ya lero ndi yabwino kwambiri. Timva mfundo zimene zidatuluke komanso tiphunzira. Chimene tingaziwe nchokuti nkhani si yachinyamata okha. Komanso munthu wankulu zitha kumuchitikira. Komano si chinthu choti mwina tingamuseke wina koma timvere chisoni. Chifukwa amene sanakumane mwina ndi zimenezo angoti zikomo Ambuye. Ndiye mawu amene ndifuna kuyankhula ndi awa. Choyamba, banja libe formula. Koma timangophunzira mwina ma basics. Mabanja amasiyana edi. Komanso tikhale ochenjera kwambiri chifukwa anyamata ena kumabanja amene achokera kumene anabadwirako analangizidwa zinthu zokuya. Ndiye mwina mwankazi amapeza kuti muli kavuto ndi amapezeka kuti akutuluka. Komalo chinthu chabwino chimakhala nchokuti amuziwise. Amuuze kuti ukonze apa motere. Ndezi makhala bwino. Komano kachiwiri ndifuna kunena kuti usiru sitimagawana. Chimene ndifuna kutanthauza nchokuti anthu ena amachita kuuzidwa zochita. Ndana kuti banja libe formula. Iwo asakuuze zochita banja lako. Anyamata amauzana zinthu zoyipa. Kuti ine ndatuluka nawe sotakayesa. Zimene zimachitika. Ndiye makhala ngati usanzira anthu ena. Komanso to tikati tiyang'anisise zovuta mbali yonse. Mkazi mwina atakhala ndi vuto olonso mamuna. Ndinene mamuna. Chumatu akhani makobiri basi amafuna kuti azingomwaza. Amakuuza kuti uzidya weka. Ndiye apezeka kuti watuluka akapanga zinthu zina. Zimene zizolakwika. Makosi timasangana nazo.
komanso asikana panoti kuli sukulu apanga sukulu ndi akafika pena pake asikunyada kwake mwamuna chosamuwerengeranso basi kunyoza ola auzidwe mwina ola alangizidwe amakhala akuononga okha zimfundo zimene ndinganenepo wanthawi ino ndi zomwezo. Dzina langa ndine Gertrude Karani Nabanda Kariati. Topic ya lero ndi topic yabwino kwambiri imene anthu ambiri masiku ano akudutsamo ndi kwa azibambo kangokhala ngati basi ndimene ayenera kupangira akuti zakudya zakasintha komatu mutu wake tikunena kuti kumeneko kukumakapezeka kuti mpaka afika saizi yoberekako mwana amene lero lino tikuti wakutchire zona dingo wakutchire chifukwa choti mzibamboyu anatuluka nyumba mwake watuluka wakapanga chisankho chonena kuti akabereke mwana kumeneko mmene wafotokozera chikondi mwana amene yuyu siovomerezeka mbanja lake. Kodi Bible imanena kuti chani? Bible imanena kuti mamuna akhale ndi mkazi wake mmodzi ndipo mkazi akhale ndi mamuna mmodzi ndipo anthu awiriwa adzakhala thupi limodzi. Komanso miyambo amanena kuti wapeza mkazi wapeza chinthu chabwino. Bible silinanena kuti wapeza akazi koma tikunena za mkazi mmodzi. Ndiye ndifuna ndinene kuti mamuna alibe zifukwa zomuyenereza kuti akabereke mwana wakutchire alibiretu koma kungoti poti munthu amayitha kupereka ma excuse. Ine chomwe ndikuona mwazibambo mwamuna ndi mtima wachiwerewere wachimasomaso wosakhutisidwa wofuna kuti chilichonse chikhale chake mmene aini ake amanenera kunena kuti nsima yenyama imatopetsa koma ndimafuna kuyabonya zaboza. Azibambo kusowa kwa chikondi azibambo kusaopa mulungu tikakhala azibambo opa mulungu tikhala ndi dziko labwino tikhala ndi mabanja abwino mabanja amtendere mabanja achikondi. Komanso anzangane nakuti ngakhala azimayi tupena patima pafika pomuchosa mzibambo cha uzimu akamachoka nyumba muja mzibambo amakhala cha uzimu chake chatayika ndilekeze pamenepo. Kunchosatu nzimu zibambo akuti akamachoka pakhomo cha uzimu chake kuchoka azimayi tine mfundo zina. Ine ndi Sylvia Nsanjama. Pamutu umene tikukambira nawo ine ndifuna ndinene kuti excuse ilipo chifukwa chonena kuti azimayi tikakwatira timazilekerera akakhotisana tikwatire tili pachibwenzi timadziwa kusamba kuchena kudzisamalira atikwatira tasiya kusamba tili pakhomo tsiku limene ndoti tsiku lonse osasamba tanguvala chitisheti ndi chitenje panopa mmene kunjako kulili anthu akudziwa kusamba kuti tichoke pano tingopita pachichili pa shopping mall pompa tikaongowerenga azimayi 10 tikaone mmene asambira mmene achenera ndakumati akakhala pakhomo atone fitava chitisheti chobowokabowoka sitinasambe tsiku lonse ndikuti akatuluka kunjako kaona anthu ena amene akusambira ninkana kumanoda mwina bola kupita kunja tikabereke ana kunja. Mfundo ina ndionena kuti akakhalanso kuti azibambo ali pakhomo azimayi ndi kulongolola kuposa MBC Radio 1 tsiku lonse tsiku lonse tikulongolola bambo asaduse kalekale chikolopa tawakolopa miyendo ni madana nazo munthu akudusa ndi kukolopa zinthu ngati zimenezozo zikuwapangisa noti akapeze kumene kuli mtendere fa aliyense amafuna mtendere ndi akatuluka kunja ndikupita kunja ukapeza akazi ena kuti akuwapasa mtendere akuwayikira masilipasi mu tray kuvindikira ndi doilo kapasira kubafa akuona kulena kuti bora ni kutiko bora ni kumene koko komabe ngakhale ndikunena kuti excuse ilipo ndakhala ngati ndakhala mbali ya azibambo ndifuna ndibwerere no kumbali kwa azimayi kunena kuti alipo azimayi ena tikusamba mmene tingasambire tikuchena mmene tingachenere ndi mtenderenso tikuperekanso wambirinso pakhomo komabe ena akumapeza kuti akutulukabe amenewo mwina mwachidule ndingona kuti ali ndi ufiti komanso ndi ana asatana. Zikomo kwambiri. Ine dzina langa ndine Grace Siwenda Kamanga nde ndipereka mwambi umanena chatsitsa dzaye kuti njovu ichoke nyanga nde ndiyambira mbali ya kwa azibambo vuto lina limene amalipeza kuti atuluke kunja azimayi ife kuchipinda bambo akutifuna tikukana
pamenepo ndiye kuti wina wake tangomva kabodza chifukwa azimayi mamveramvera atu ndiye tili waniso akuti namiza ali nawo namuna anutu akulowa nyumba yakuti akunyenga ukuti ali ndi chibwenzi ife pamenepo tatengeka amuna athu akabwera chibwenzi ndamva izi ndizi kulowa chipinda mzibambo akati ndikufunani mayi upite konkuja 1 week mzibambo akungokhala akubwerera 2 weeks kenaka mzibambo angoti ine ndivutikirenji azibambo tikwathamangitsa tokha apo ndiye azimayi tisanami ndiye ndibwereranso kwa azibambo kwa azimayi tsopano mzimayi china chilichonse akutichitira pa nyumba china chilichonse tangokhala ndivomerezane ndi azangawo kuti wina ukhale ufiti tikumusiya benzimayi wochita china chilichonse akutithandiza amagwira ntchito amathandiza bajeti pa nyumba koma tikumusiyabe tikupita kunja iyayi tisachite zimenezo zikomo kwambiri akuti zili bwino akuti basi ukhale ufiti nenga titi chani akayatu njeso akuti azimayiso ati kuposa mpc-riwa tiye ndipitilize kumva mfundo. Okay, azimayi aizi kukoma ndithu ine dzina langa ndine Khumbo Chinemba naneso ndikupitiliza mfundo zomwe azimayi anzanga akudinda muno kuti naneso ndisinjeko ziwiri zitatu malinga ndimene nane ndimazionera society. Ndiyamba kumbali ya ife azimayi ngati kuli munthu yemwe mwinaso akuvutika chifukwa chakuti ali pa banja ndiye ndi mzimayi mabanja ambiri chikondi timalumbira paguwa chicha kapena chikondi timakatsimikiza kunzikiti chijapanika kaya ndi pa kubingi zonse zija anthu zikafika kuti mwabwera tsopano mwafika mkhumbirano zimatha chilonjezano pamaso pa Mulungu chimasweka ndipo kukhala kuti anthu amamuopa Mulungu ndikutenga paguwa pacha kupagwiritsa ntchito kuti ndinalumbira bwezi zonse tikukambirana muno lero palibe koma chifukwa chosayika Mulungu patsogolo ndikumuopa kuti ngakhale ndikuyenda step yangayi kumwamba kukundiona ngakhale lero ndili muno nyumba ya chibwezi kumwamba kukundiona akazi anga ndabisalira kapena amuna anga ndabisalira sibwezi anthu tikukamba nkhani izi lero nawo mzimayi akuvutika motani mamuna akangoti watuluka nyumba muja moyo sukhala chimodzimodzi mmakhala muli mavuto osiyanasiyana biti kuyamba kuchakudya kasamalidwe ka mkazi payekhayi kuti amusamale ngati mkazi wake ngakhale ana ngati nyumba muli ana zimakhala ziwapanga affect psychologically ngakhale physically ndikunena kuti psychologically even magrades awo ku school ana akangodziwa kuti nyumba muno mulibe mtendere amakhala kuti abwerera mbuyo ngakhale kuti akaona kuti chakudya chamba kusowa amafunsa ndithu what is happening kale timadya chakuti kale timakoma lero chovuta ndi chati mayi amachitosowa kuti awalongosolera bwanji anawa ngakhale zifukwa zokwanira ali nazo zomwe zikuyambitsa mpungwepungwe mkati mwa banja ilili so langa ndi pempho kwa azibambo kwa azimayi omwe tili pa banja kuti tikafika polumbira paguwa kuti iyi ndiye nthiti ndasankha monga momwe mabuku akambira mawu a Mulungu anenera tiyeni tichilemekeze tiyeni tiope kuti kumene timapitira kutchali chimene timapitira m'mizikiti mmene timapitira kubingi tikuope ndithu kuti ife kuli wina wake tsiku lina adzatifunsa mafunso akutionetsa road map ya moyo wathu kuti tayenda munjira iti tidzakayankha chani tichite manyazi hayi ndi mmene tikuchitira pano pa woman talk azimayi tisakuchetsera mawu akunena ndithu mwatchutchutchu pamutu umene tili nawo lero onena kuti kodi mzimbambo amene amachoka mnyumba mwake kupita kunjako ukapanga zibwenzi pana kubereka ana kumeneko kodi ali ndi zifukwa zokwanira kutero ndi azimayitu akunena ndithu mfundo hitting both sides of the equation ndiye mkhale pomwepo pamene tikupitiriranso after this short break.
welcome back to Woman Talk. Pamene tikupitiriza ndi mutu wathu onena kuti kodi abambo amene amatuluka nyumba kupita kunjako kaberekana kutchire kodi alili ndi zoyenerera kapena chifukwa olo zifukwa zokwanira kuti azitero. Ndi azimayi mstudio munotu sakubisa ayi mawu akunena kuti mwina ali nazo koma ambiri akuti ayi alibe zifukwa zokwanira. Ndiye tikupitirizabe kumva mfundo chikondi mwanenedwa tu mfundo zambiri kwambiri ndaphunziranso tu akuti ena tu mwina timapangisa ndife azimayi yes koma ena kuti azibambonso sakhutitsidwa enanso akunena kuti panthu akamalowa mbanja kumakhala kuti munapita ku chalichi kunzikiti mwina even traditional marriages even chinkhoswe chimene kumakhala malangizo ndiye kuti wamusankha munthu uja mwina unayambira muja koma azibambo amapezekabe kuti akutani akutuluka nyumba. azimayi watu akuyankhula bwino kwambiri Kwambiri. akuyankhula bwino ndemanga zawo zabwino and kwa anthu akazi akukamba kuti azimayi mukuyenekanso nanunso muzitolere muchite izi kuti dadi azikhala pakhomo ya komano iliponso nthawi ina onena kuti azimayi ozitolerawo alipo akuchita izi akununkhira bwino timaperfume tabwino kalipistiki koma dadi uyo wapita ati ndi ufiti wa baba pakhomo ndi ufiti chifukwa nzako akuyesesa kuena kuti mnyumbamo mukhale mtendere bwinobwino eti muzimvesesana bwinobwino muzitchulana dadi bwinobwino akusamala bwinobwino akuchapira masokosi akuchapira zonse zimene iwe uli nazo akukusamalira zonse koma iweyo keche kupita ayikaya umenewu ndufiti akuti potena mati ayi kabichi kapena nyama tsiku ndi tsiku zimatopetsa tizizaboza ate timve fundo zina timve fundo asati ayi sizoona eti ati kabichi ka nyama iye ayiteni timve mfundo azimayi pitirizani. Ine ndi Shamim Frank Chakwana ndikutsatira mutu umene tukambirana lero ponena chilungamo umeni you are not justified kuti muzituluka mbanja limene mwakwatitsa mwandondomeko kuti mutulukenso panja muzikapanga ana ena mkazi wa nyumba amene munadalitsana naye ukwati momuzembera sizikuyeneka kutero monga ngati ife asilamu kuti tinalolezedwa kuti tikwatiwe kaenda awiri ndi atatu komabe tikatsatira malamulo a chipembedzo chathucho amafotokoza kuti zomwe akuchitiridwa mkazi uyu achitiridwenso uyu pa utatu wanu zimenezo munthu wamphongo angakwanitse kuti apange anthu tonse atipangire zofanana sizingatheke chifukwa choti amapezeka kuti nthawi ina ali kunyumba kwa mzimayi wina zikuchitika kumeneko ndi zakumeneko ukunso zikuchitika zakumeneko ndi zakumeneko so azibambo msamapeze mfundo yoti muzinena kuti niyo mukuyenereka kuti muzituluka kunja kwa banja lanu loyamba kupita panja kumakaberekaso ana kumeneko zoonadi zoti kumapezeka mavuto osiyanasiyana azimayi aja amayamba kukangana amayamba kunyozana amayamba kutokwanizana zomwe zimatanthauza kuti mtendere sukhalapo ngakhale mumazibakira azibambo unena kuti mumakhala ndi chisoni kuti azimayi tilipo ambiri ndiye tikufunika kumatipungula kumatiphatikiza imene zona azimayi ambiri amamva kuwawa ife azimayi tinabadwa ansanje komanso timamva kuwawa ndi zimenezi makamaka mkazi woyambirira uja akakhala kuti ndi amene bambo uja wapanga naye chuma ndi bambo uja chifukwa choti wapeza chuma wayamba kumatuluka kumakachigawa uko ndi uko mzimayi woyamba uja amasowa mtendere komanso amene ajoyina aja kudya nawo chuma aja samamulemekezaso mzimayi amene watani wapanga chuma uja so kunena chilungamo it's not justified kuti azibambo muzituluka panja kumakapanga ana ena kumakakwatiranso azimayi ena ngakhale kuti mwamuuza mzimayi uja kuti ndikukwatira mkazi wina mzimayi uja amamva kuwawa tikutero ndipo Shamim mayi Chikwana pamenepo ndiye mwalankhula mfundo akuti azimayi ifetu zimatiwawa akuti azibambo mudziwe zimenezo zimatiwawa chifukwa nthawi zinatu kungokhala chete akuti osanena mmene okumverera sometimes people take advantage ndi azimayi akuti zimatiwawa
zimatiwawa kumene Zimatiwawa. chifukwa inde timatha kukhala phe komano mzimayi yetu amanena anthu ena jeni amanena kuyena kuti kumene adakumana mzimayi ndi satana hava ndi satana adali awiriwiri zimene adakambirana kumene kuja azibambo musamale asamale tipitize kumva fundo kumeneko. ine ndi Mbusie Grace Gonani. Fundo za lero zokoma kwa basi zimene tikumva inenso ndifuna nanenso ndiyankhuleko maganizo anga kunena zoona azibambo palibe reason yoyenerera yonena kuti atuluke mnyumba apite kunja chifukwa ndekuti kuopa mulungu kwachokapo. Ngati munthu afika size yopanga chisankho kunena ndikufuna kukwatira uyu ndekuti zonse zako ndi amene nde azibambo amanena kuti akungondiberekera akazi okhaokha ndikufuna ana amuna. Kodi mulungu ndi amene amapereka anawo kosamfunsa mulunguyo bwanji kuti chifukwa kundipatsa ana akazi okhaokha. Is that a reason? Chifukwa anawo akupereka ndi mulungu si mkaziyo iyayi. Komanso china chimene ndifuna ndiyankhule azimayi kapanda mchokero adakodzera moto wa ana. Ndikutanthauza chani? Azibambo ena limakhala khalidwe lawo ndi chikhalidwe ndithu mmene adabadwira osakhutitsidwa ndi mkazi mmodzi. Nde amayesesa tizifukwa tosiyana-siyana kuti akupezeka chifukwa kena kake. So we should be careful kunena kuti let's be submissive. Zimene akufuna mamuna kupanga tiyeni tipange. Olotatopa let's do it. Tione kuti apeza chifukwa chake chiti chotulukira kunja. Komanso china makolo ngati asemphana ndi mkazi chaba china chake let's say akhala mwina ka for 3 years for 4 years 5 years asemphana kena kakang'ono mumayamba mkazi amoja sindikumufuna kalupuho kamene kachaka kangolowa basi chifukwa ana ambiri achinyamata ambiri amamvera kwambiri kholo lalikazi nde zimalowa mo tsopano ting'ono tosokoneza tosakhala bwino basi likatero banja limakhala lowa nthenya. Kenako basi akupita nokunja akupeza nowina nde wasting tsopano kumene apita kuja sakuzoti akaputa zinthu zotani. Chifukwa azimayi ife ndife azimayi osiyana-siyana. Ena akangomona mamuna they don't care kuti mamuna ali ndi mkazi kuko ali ndi ana amangoti amene akhale wanga nditengeretu. Zimene zili zosayenera ndakatero ndekandi kuti kandi kwana gabi kandi kuti akuti kandi chani kaya zozidongolera akatero kunyumba kuja mamuna kwa nyasa. Azimayi khalidwe mene letisiye kwambiri. Azibambo chonde timveseseni ngati pali zinthu zolakwika konzani. Azimayi ife timamva mukangotuza kuti ndifuna uzipanga zakuti timapanga ndithu. Nde ineyo maganizo anga ndithu ndamenewo kuti palibe chifukwa chotulukira kunja zinthu zimatheka ndi kukonza ndi kukambirana ndi kumvetsetsana ndi kukhulupirirana. With God you move forward with your family. Amen. Thank you. Dzina langa ndine Gertrude Kaunda. Mutu umene tikukambirana lero ndi wabwino kwambiri azimayi. Ndipo chimene tikukambirana lerozi kwambiriso pena vuto ndife azimayi. Sititha kukhululuka. Tikachimanga tamanga ndithu osafuna kukhululuka kuti yayi ndikhululukireni tiyeni tikhale limodzi uku kumankanira munthu wabambo. Ndi akaona choncho amangochoka. Koma kwambiri ndikusowa chikondi m'banja zikomo kwambiri. Akuti so amayi so tikaumitsa mtima tazinaso munthu amangoti munthu wabambo kusowa kolowera. Timveso fundo. Zikomo kwambiri ine Renata Bikosi ndifuna ndikire ndimanga ndiyankhule pa nkhani imene pa topic yathu imene tikukambirana lero ndi topic yabwino kwambiri. Akuti kodi mamuna ali ndi zifukwa zoyenera kutuluka panja ine ndikhoza noti ali nazo. Zifukwa zina zimakhoza kukhala ifeyo azimayi tisanena azibambo okha. Fana feso azimayi pena ndifovuta zochita. Tifama bizona kuti mwina nzibambo wanyamuka pita kuntchito popanda noti mwakangana. Koma ifunye noti mwina mmene wapita muli ndi zifukwa nawe zako mumtima umapizona kuti ukumulingalira mamuna uja chimene akupanga. Mamuna uja pezoti mwabwera pa khomo
kuti umulandire kapena mwina uyankhule naye monga amene analili mmene anachokera umayankhula zinthu zosakhala bwino mwina mamuna wabwera mochedwa malo moti umulandire umayamba kumfunsira pakhomo asanalowe nyumba mapeto ake mamuna uja amapsya mtima kuti ineyo kuntchitoku ndakamwina makasitomala kapena mwina mabwana anga ndakangana nawo umapeza noti moti mamuna uja wafika timulonjere timukhazikise mtima pansi ifenso timamba umalongolola kumakangana naye mwinaso bamba wabwera mochedwa nkumamusekera panja mapeto ake bamba uja amapeza noti moti akhazikike nyumba amatuluka panja penaso mwina ife azimayi kulongolola kwambiri komanso uve mwina moti tilongosole pakhomo pathu timapeza kuti sitikulongosola pakhomo woyambira kucheza mmamawa mpaka na mazulo kuti usamale pakhomo mpaka na bambo mwina akubwera pakhomo iwe sunasambe pakhomo sunalongosole mwina sunaphike nthawi inoti abambo afika adye nthawi yabwino umapeza kuti pamene ukutereka nsima funa kuti unali busy kukacheza komanso zibambo uja ukumuyankhulira chipongwe zimapeza kuti zimene zijazo zimapangisa azibambo kuchoka chilakolako kuti akhale nafe azimayi moyenerera ndiye vuto linaso azimayi tisangoti azibambo okha ayi komanso vuto lina ndifeso azimayi so tizikonze chifukwa choti azimayi ifeso pena pake ndife anthu osamveseseka ndife azimayi ovuta tisangoti azibambo ena ndi okhulupirika komanso azimayi ife ena ndi osakhulupirika ndiye ngati titi osakhulupirika kwa azibambo ndipo vuto kuti azibambo akhazikike mnyumba ifeso azimayi tikuyenera ndithu tizikonze ndithu kuti fambambo ngati watuluka tiyene tizifufuze kuti nchifukwa chani mamuna wanga watuluka panja tikazifufuza zonse kuti mwina vuto lako walipeza ukalipeza vuto ndikulikoza zibambo sazatuluka tiye chikondi tamva mfundo zosiyana-siyana kwambiri azimayi watu wanena kuchokera pansi pa mtima ndiponso maganizo awo very diverse awanena izi anena palibe amene akunyengerera ayenaso kumazinena okha kuti ifeso timatere yes. ndiye iweyo take home message yako tsiku la lero ndi mutu wa lero ungatipo chani pamenepo azimayiwa Jane ayimirira aliyense ayimirira mzimayi ayimirira mzibambo komano chimene ineyo ndikuona papa chachikulu ndichonena kuti mzibambo alibe chifukwa chomveka bwinobwino alibe chifukwa chomveka chifukwa chimene iyeyo angalongosole kwena kuti ineyo ndifuna kuti ndichoke munomo ndizika panga kaye izizi ayi alibeyi chifukwa zonse zimene iyeyo akufuna ukokozo mkaziyo ali nazo ngati akufuna mwina ana kapena mwina akufuna kaya ndi chisamaliro akufuna chikondi mkaziyo ali nazo atati kuti akambirana bwinobwino agwirizana bwinobwino amvesesana bwinobwino banja litha kukhala lokoma kwambiri chifukwa amayi ena anakamba kwena kuti mkazi akuyeneka akhale mmodzi mamuna aso akhale mmodzi ndiye mukaphatikiza pamene papa kakhalapo atatu ndiye kuti pamene popo ziziyenda bwanji so ineyo chimene ndinganene pano mzibambo alibe chifukwa chomveka kuti akapeze chibwenzi panja kena kwazikabereka ana kumene kuja palibe kumene kundikuthesa banja lakeli amen ayi imene tachitira atu azimayi yetu a big hand ayi manja mwanu azimayi zikomo kwambiri ndiponso wina aliyense kunjako wamva kamene akupanga zibwenziwo kutuluka nyumba kupita kunjako ukabereka ana akutchire alibe ndithu zowayenereza kuti azitero komanso warning azimayi asatitengere zifukwa tiyeninso ife titani tikhale azimayi angwiro azimayi okhulupirika ayi ndimene tachitira lero pano pa woman talk pamene tinakhala limodzi ndi azimayi pa ntondo kucheza mutu wathu wa lero unalionena kuti kodi azibambo amene amatuluka mnyumba mwawo kupita kunjako ukabereka ana kodi ali ndi zifukwa zowayenereza mulandine Jane Gogodas komanso ndi mzangayo Chikondi Phinda Msonkho. Until next week, thanks for watching. Goodbye for now.